Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Квез виридаз малум тирвал, алатай йисан 24 лагьай февралдилай башламишна Россиядин яракьлу къуватри Украинада махсус серенжем кьиле тухузва. Гьадан мурад-метлебни квез чизва хьи, Донбассдин халкьар милетчивиликай азад авун паталди кьиле тухузвай и серенжем я. И серенжемда Россиядин Федерациядин вири субъектрай хьиз, Дагъустан Республикадайни, гьабурукай яз Сулейман-Стальский райондайни гзаф кьадар инсанри, офицерар, контрактникар яз, гьакӀни мобилизациядик акатна, гьана фена иштиракзава, чпин ватанпересвилин буржи кьилиз акъудзава. Лагьана кӀанда хьи, дагъвийриз хас тирвал чи райондин агьалийри, гьам Дагъустандин амай миллетрин векилрини гьана жуьрэтлувилер къалурзава, чпин вилик эцигнавай везифаяр кьилиз акъудун патал алахъзава. Гьелбетда, СВО-да иштиракзавай гьар са касдин гьакъиндай уьлкведа вири дережадин къуллугъри кьетӀен къайгъударвал ийизва. Алай вахтунда има чкадин властдин органрин, общественный тешкилатрин эвелимжи буржи я, гьабурун истемишунар кьилиз акъудун. Неинки са гьа махсус серенжемда иштиракзавайбурун, гьабурун хизанринни. Къе чун атанва Герейханован хуьруьз. И кардин себебни ам я хьи, райондин руководстводин тапшуругъ яз, гьамни уьлкведин, республикадин руководстводин истемишунар яз, гьа СВО-да иштиракзавай хизанар яшамиш жезвай куьчеяра къир цазва, гьар эквер тухузва, яни социальный паспортар туькӀуьрна, гьабуру вуч кӀанзаватӀа гьа везифаяр, гьа кӀвалахар тамамарзава. И чи Герейханован хуьре пуд хуьр квайди квез чизва, и хуьруьн поселенидик, социальный, экономикадин рекьера вилик тефенвай и поселенидани са шумуд касди иштиракзава СВО-да. Гьана шумуд касди иштиракзаватӀа, гьабурун истемишунар кьилиз акъудун патал хуьруьн администрациядин вуч кӀвалах тухузватӀа чаз лугьуда хуьруьн поселенидин администрациядин кьил Алдиров Руслана. Руслан Алиевич, инал чна лагьайвал, шумуд касди иштиракзава СВО-да, гьабурун истемишунар, гьабурун хизанрин истемишунар кьилиз акъудун патал куьне вуч кӀвалахар тухванва ва тухуз куь планрик кван? Чухсагъул, Хазра муаллим, гьуьрметлу тамашачияр. Къенин юкъуз чи территория Герейхановский сельский поселениеда 45 касдилай виниз, прям сад лагьай йикъалай дяве гатӀумай, вадедилай лагьай йикъалай, СВО гатӀумай йикъалай чи хуьруьнвияр ава гьанал чи гъалибвал къачуз. Гьаник ква мобилизованар, гьаник ква контрактникар, гьаник ква добровольцарни. Ахпа чаз, чна гьар касдиз, чаз хтайла, СВО-дай хтайла, чаз абур аквазвайди вири хтайла, чна эверзавайди я, чеб къвезвайбур ава, чна эверзавайбур ава. Чна и составляется социальный паспорт, куьне лагьайвал, Хазра муаллим. Гьа социальный паспортни гахкузва чна администрация муниципальный райондиз. Ахпа гьар вот атанай инсанриз чна гьабурун ихьтин просьбаяр вири чна фиксировать авуна, и Саид Мусинович главадин виликни эцигна, и гьа кӀвалахар чна кьилиз акъудзава. Вот, например, цӀинин йисуз чага и сад лагьай отделениеда кьве мобилизованный авай куьче авай тир, Карла Маркса улица. Гьа куьче чна полностью асфальтировать авуна. Ана Мустафаевни и Рагимханов, кьве мобилизованный яшамиш жезвай куьче тир. Гьа куьчедиз гьадалай гъейри чна тухвана газификацияни. Полностью гьа Рагимхановриз гьабурун просьба тир, тухвана гьаниз газни. Кьвед лагьайди, и хуьруьн къене рагьметдиз фена мобилизованный авай чаз, Гадисов Шамиль. Гьада юлдашди попросить авур кӀвалах авай тир, Ленина куьчедай тӀуз продолжение эквер тухудайвал гьана агъуз. Ахпа администрация, муниципальный район Саид Мусиновича поддержкадал чна гьа кӀвалах кьилиз акъудна. Чна эквни тухвана, эквни авуна хъсанда. Ахпа гьада кӀвалин виликни эквни гъана чна, гьана кӀвализ фидайла кьени экв эцигна. Гьада вичи лагьай гьикӀ попросить авур кӀвалахар чна вири кьилиз акъудна. Гила второе отделениедиз къведа чун. Второе отделениеда, вот, буквально гила хьиз куьтягь хьана пуд куьче, улица Первого Мая, ана Рамазанов лугьузвайди авачи мобилизованный, гьадаз кӀвалин вилик кьван диде-буба яшамиш жезвай вичин кӀвале, тухвана асфальт. Ахпа са куьче Ахмедхана Султанова, Гамзатов Ислам, как раз чун недавно Саид Мусинович галаз фейиди абурун кӀвализни, гьабурун куьчени, гьабурун просьба тир гьам, гьабурун куьчедани тухвана асфальт чна, гьабуруни чухсагъул лугьузва. И цӀийи эцигна школадин вилик къвалав атӀуз, гьанани тухвана асфальтирование, асфальт авуна, къир вегьена, хъсандиз туькӀуьрна гьа чкани. И гьадалай къир къенин юкъуз чи Бачханова куьчеда, центральная улица, Герейханован сад лагьай отделениеда, чна гьанал твазва лотокар, къубуда, поливной яд физвай чкадал, къвалав атӀуз туькӀуьрзава тротуарни, бордюрарни галаз дуьз ава садикдиз къвал. Чи аялар бахчадиз фидайвал аккуратниказ. Заз мад лугьуз кӀанзава, ам еке чухсагъул чи глава муниципальный райондиз. Гьада гьар са обращение, обращаться хьайи и чи мобилизованныяр, чи контрактникар, чи добровольцар, ада твазвай туш гьа кӀвалах. Поэтапно ийиз, вучиз лагьайтӀа са хуьр авай туш ина районда, ина авайди ацӀана мобилизованные по всему району. ГатӀунна ДаркӀуш хуьрелай, куьтягьна гъанал КӀварчагъ дередал кьван. Вири фена чи жегьилар райондин къене гъалибвал къачуз, за лугьузвайди молодец. Аллагьди хуьй абур чи вири. Гьа къенин юкъуз гьакӀ ава, Хазран муаллим, гьа кӀвалах гьакӀ ава. Руслан Алиевич, гьелбетда, СВО-дин вири иштиракчийрин, гьабурун хизанрин вири истемишунар санал са юкъуз, са юкъуз кьилиз акъудиз жедай туш. Гьабурун истемишунар асул гьисабда квехъ галаз алакъалу я ва къенлай кьулухъди куь фикирда гьихьтин кӀвалахар хъийиз агакь тавунвай, хъийиз фикирда квай гьихьтин кӀвалахар ава? Хазран муаллим, икӀ авайди я. В первую очередь авайди мобилизованныяр. Вучиз лагьайтӀа ибур гражданский инсанар тир, атана повестка, фена абур, има гьахьтин ам авунвайди я. Ахпа идут добровольцы, которые чеб чпелай фена гражданский йисара контракт подписать авуна фена абур. Ахпа къвезва контрактникар, которые кӀвалахзава, ну, чеб кӀвалах я, им чпи служить абуруз. ГьакӀни в первую очередь внимание гана гуз гьукуматди лугьуз, це лугьуз мобилизованныйриз. Ахпа добровольцриз, ахпа контрактникриз. Къенин юкъуз обращенияр ацӀанва. Виридаз аквазва асфальтар тухудайла, гьарда вичин кӀвале асфальт хьана кӀанзава куьчейра. Акуна са куьчеда, кьве куьчеда, пуд куьчеда хьана, о, лагьана, йикъалай зунни контрактник я, зунни там ам я. Чна лугьузва, чна виридаз ам ийиз фиксироваться, чна вири главадин вилик эцигзава. Вучиз лагьайтӀа гьам дорожный фондуна жезвай кӀвалах я райондин. Обращение хьайила, жедайвал куьмек чна гузва. Ни цӀи авурбуруз хьана асфальт. Къведай йисуз низ агакь тавуна абуруз, гьабур чна кӀвалах кьилиз акъудда. Чна гьабур вири авуна, документар вири гьазурна. И самое главное, любой куьчедиз асфальт ийидайла, правоустанавливающий документар кӀанда куьчедиз. Куьчедиз документ авачиз, и асфальтни ийиз жедач. ГьакӀни чна исятда къенин юкъуз ина чна авур асфальтировать авунвай куьчейриз, гьабуруз виридаз документар ава. Авачирбуруз чна исятда яваш-яваш гьабурузни ийизва исятда, Хазран муаллим. Гьа Саид Мусиновича сакӀ лагьана документар ая, гьа контрактникриз, мобилизованный, чна гьабурузни вирида жезмай кьван чна асфальтировать ийида куьчеяр. Куьмек гуда гьакӀ. ГьакӀ, Хазран муаллим. Чаз чизва хьи, неинки хьи чи райондин СВО-дин иштиракчияр, гьакӀ амай районрайни республикадин кьил Сергей Алимович Меликова кьабулна, чи райондай са шумуд хизан кьабулна, Саид Мусинович кьабулзава, общественный хатасузвал хьунин рекьяй гьада заместитель Абуталиб Бабаевич кьабулзава, и куьне кьабулзава. И ада кьабулунрин вичин нетижа гузвани, гьикӀ я? Конечно. Инал хтай арада са бязибур чна лугьузва, фидан Саид Мусиновичан патак, чпи лугьузва, чаз физ кӀанзава, чаз акваз кӀанзава лугьузва ман. Ахпа кьабулна Саид Мусиновича са, заз чиз, са вад-ругуд чи хуьряй контрактникар, добровольцар, мобилизованный кьабул авунвайди я ада. Абуталиб Бабаевича постоянно кьабулзавайди я. Вучиз лагьайтӀа адаз постоянно акваз непосредственно гьам куратор я гьа рекьяй. И по мобилизации, и по контрактникам, по гьа кӀвалахдизни. Аквазва фена, абуру чпи дерди, гьал лагьана, чна фиксироваться, Саид Мусинович вичини фиксироваться, чна жедайвал чна куьмек гузвайди я. Гьабуру лагьай тӀалабуниз килигна ийизвай тир кӀвалах. Руслан Алиевич, ихьтин гьайиф къведай кӀвалах я, дяведин гьерекатар, женгер къурбандар галачиз жедай туш. Рекьизвайбурни, телеф жезвайбурни ихьтин жегьил инсанар я, чпихъ мурадар ама, чпин хъсан къени фикирар ама. Гьабурун рагьметдиз фейибурун тӀварар эбеди авун патахъай хуьруьн поселениеда вуч кӀвалах тухузва куьне? Чи хуьруьхъни, ну, хъсан кӀвалахдиз кьве кас чи рагьметдиз фена. Сад мобилизованный тир, Гадисов Шамил. Сад доброволец тир, ам Тюменской областьдай фена тир, Сулейманов. Гьамни рагьметдиз фена, ам ЧВК Вагнерда фена тир, доброволец, Мегион, Тюменской областьдай гьана фейи тир ам. Къенин юкъуз чна, Саид Мусинович вучни атана, Лацбидиновични атана, чна ам авур тир, ихьтин доска памяти авуна школада чна алкӀур авурди ма, эверна гьабурун хизанризни атана. Ну, инал хьайила гила къведай йисуз чи килигда, гьабуру чпи ихьтин тӀалабунриз килигна, чпи тӀалабунриз килигна, чна гьабуру, гьа жегьилрин тӀварцӀиз чун килигда гьинал законди гьикӀ позволяться, гьам чна килигда гьанал согласовать авуна, гьа кӀвалахни чилик гила гьабуру чпи вуч просьбаяр гьикӀ авуртӀа килигна кӀанзава. Амма мумкин гила мала хъсан адетни, рагьметдиз фейи ма, гьелбетда, хажалат дерт я. Заз чида хьи, и герехар куь школани, кьве школани хьтин женгерин гьерекатра телеф хьайибурун куьчехъ галайди я, куьчеяр янава. Ну, куьне лагьайвал, гьа хизанри чпиз кӀан хьайитӀа, ам истемишунрихъ кьадайвал, закон гьикӀ истемишзаватӀа, куьчейриз гудани, тахьайтӀа, ахьтин, гьам куь фикир пай я гьа? Гьа фикир чи квайди, Хазран муаллим. Ма куьне дуьз лагьана, Гереханов сад лагьай отделениеди Османов тӀвар алай, ам афганец я, рагьметдиз фенайди. Кьвед лагьай отделениеди школадини Дибирова, тоже вичи кӀвалахал алаз, Дагъустанда къене ам рагьметдиз фенай тир, правоохранительный органрин кӀвалахиз кас тир. Гьабуру чпи гьикӀ лагьайтӀа, чун килигна законди гьикӀ позволять, чна гьа кӀвалах кьилиз акъудда чна. Гьелбетда, СВО-да хва авайди, уьмуьрдин юлдаш авайдаз рикӀик къалабулух акатзавайди я. Абурун сифте мурад язва СВО-да авай чпин багърияр, гьакӀ чпи таниш тушир ксарни сагъ-саламат яз хьана элкъвена хтун кӀанзавайди. ГьакӀни куьне гьабуруз истемишдай кьилиз акъудун яз им тамамарзавай кӀвалахар ава. Гьа и кӀвалахар тамамарна, гьа СВО-дин иштиракчийрин диде-бубайри, мукьва-кьилийри гьикӀ къимет гузва гьабуру? Къиртуниз ва ихьтин маса кӀвалахар тамамаруниз. Ну, конечно, абуру еке чухсагъул лугьузвайди я. Ма телевидениени фена снимать авуна, абуру гьарда лагьана, естественно, абуру чеб чпи патав ихьтин чпи просьбайриз кьилиз акъуддайла, чухсагъул лугьузвайди я абуру. Конечно, чухсагъул, вирида чухсагъул лугьузвайди я. Ина са шумуд гъилер садни икӀ чна жезмай кьван ам ийизвайди я, икӀ мобилизованныйяр лугьузва, мад мобилизованный са шумуд сефер кӀвалеризни фейиди я. Амани вуд внимание гайида, в основном икӀ рагьметдиз фена, ина анал чи Гадисова ава, физвайди я, вуч куьмек герекзавайди я, гьадакай хабарни кьазвайди я. Ну, абуру чухсагъул лугьузвайди я, вирида чухсагъул лугьузвай. То, что чпиз ам ийизвайди, чухсагъул глава райондиз лугьуз, Саид Мусиновичазни чухсагъул лугьузва, еке лугьузва, то, что адак внимание гуз къвез, килигиз, хабар кьаз, абурукай вуч куьмек герекдиз, лагьай кӀвалах кьилиз акъудиз. Ну, чухсагъул лугьузва, одним словом. И мобилизациядик акатзавайбурукай чаз ихьтин мад ихьтин кӀвалах ава, гьабур отпускариз хтайла, гьабур жегьилрихъ гуьруьшмиш жезва, школайриз физва, инал чун къе атанвай куьче Ислам Гьамзатован. Чаз чида хьи, гьам отпускдиз хтайла, ина ихьтин адет авайди хъсан, аскердиз кагъаз лагьана акция аваз, кагъазар кхьизвайди школьникри. Чаз интернетда акуна гьа кӀвалах, ам отпускдиз хтайла, Кашан хуьруьз фена, ина кагъаз кхьей кьвед лагьай кас ва аялдихъ галаз гуьруьшмиш хьана, чна гьам газетризни даже гайиди. Гьа имани ихьтин хъсан кӀвалах я. Сад лагьайди, ина чна аялри кхьизвай чарари атӀабуруз ихьтин ватанпересвилин руьгь кутазва. Гьа Исламовна лагьана, ада окопда женг кьиле физвай арада, гьам секин хьайила, гьа кагъаз акъудна кӀелуни, уже чпи чизвалда, чпи далудихъ халкь галайди, чпи тереф хуьзвайдини, идан заз чиз таъсир ийизва. Гьа Ислам хтана отпускадиз Кашан хуьруьн фена аялдихъ галаз гуьруьшмиш хьуни, имани еке тир кӀвалах я. Дуьз я, конечно, ам еке кӀвалах я, конечно. Исламаз молодец. Ада вичини, адаз гьикьван гьа кӀвалах рикӀиз гьикьван приятно хьана. Аялдин куьне лагьайвал, гьа капӀда ацукьайла, гьа кагъаз кӀелайла уже жуваз гена ам жезвачни ихьтин, духни хъсан хкаж жезвачни, аялди ам акурла ихьтин, пожеланияр акурла аялди. Конечно, конечно, атана вичини молодец, атана гьа аялди адресни жагъурна, фена гьам акуна гьа аял адаз вичиз, до этого гафар аквазвай тир адаз, ада кхьена. Ну, акуна, молодец. Аялдиз вичизни хъсан хьана, вучиз лагьайтӀа это адаз ихьтин как пример къалурна ма гьа гададин вичини, гьа Исламани, то, что гьикӀ амавайди ятӀа. Мумкин я гьа гададикай пака хъсан ихьтин. Къе аялди кьван фикирда гун мумкин я, пака чӀехи хьайила мад рикӀел хкведа кӀвалах. Конечно. Гьа заз мадни лугьуз кӀанзава, и чи фена вири 45 касдилай виниз авай къенин юкъуз, яни гъалибвал къачуз фена чи стхаяр. Гьабур, иншаллагь, хтана, гьабур чна къагьриманар хьиз чна встречатьда вири гьабур, авачни. Действительно, абур къагьриманар гьакӀан я. Аллагьди хуьй гьабур, авачни. Абур къенин юкъуз чаз ахьтин возможность гана, ихьтин дяве чӀугваз, чеб гьана аваз, чун ина аваз. Ну, чухсагъул чпиз лугьузва. Саламатиз хьурай, чпи хизанрин вилик хтана, чпи аялрин патак, чпи диде-бубадин патак. Аллагьди хуьй гьабур. Руслан Алиевич, чи виридан мурад сад я, женгерин гьерекатар куьтягь хьун, вири сагъ-саламатдиз кьилериз хтун, и куь кӀвалахарни вучда, халкьдин патай куьне лагьайвал разивал ийизва. Чухсагъул гьа СВО-дин иштиракчийрин, гьабурун хизанрин патай гьакъиндай къайгъударвилиз квез, гьа куь хьтин организацийриз, райондин руководстводиз. Сагърай куьн. Чухсагъул, Хазрам. Заз мадни лугьуз кӀанзава чухсагъул куь администрация райондин, муниципальный, Саид Мусиновичаз, Лаци Абидиновичаз, АбутӀалиб Бабаевичаз. Действительно, который внимание гузвайди любой вопрос патахъай, особенно исятда авай девирда, квез чизва четин девир я, ихьтин кьулухъди язавач кӀвалах, атай обращение хьайитӀани, чун обращаться хьайитӀани, именно гьа и мобилизованный, и контрактник, СВО-дин вопросар ава, гьабуру чаз поддержка гуз хъсандиз. Чухсагъул чпиз.